Bueno, ahora sí, toma 2. ¿Traguito? Estamos con la fogata que se prendió. De una manera espectacular. Vamos a tirar, mirá lo que está. La fogata nos mandamos, perdón. Perdón, Un aplauso para los fogateros. Todos los que estuvieron ahí al lado del río, recogiendo ramas y arriesgaron su vida por esto. Sí, ya me rompí la zapatilla, todo. Muy bien. Al costadito del río, Pepo. Nati, ¿todo viola? Parece que sí. Con frío, parece que está. Las dos casas que ¿Tenés sirvieron o frío? no. Y acá Fran ya lo quiere instagramear. Sí, Casate eso. ya lo ¿Se instagrameo. está instagrameando? No, pará, recién saco la foto. Uy, ahí está la... Ay, yo le iba también a Instagram. No podemos poner la clave, no podemos poner la clave. No, ahora. está borroso, está borroso, está borroso, porque Listo. ponemos la edición. Y ahora no puedo enfocar. Oh. Qué jueguito más tieso. ¿Estás sacando fotos, Ana? No, estoy filmando que Fran está instagrameando la foto de la ¿Qué pone fogata. música? Porque viste acá la cosa. Muy bien, hashtag. Hashtag, vamos a poner Che, vuelve acá. Moment. Por favor, está buenísimo. hashtag Hashtag, momentos. sí, hashtag moment. Frank Moment. dijo quién quiere Sí. y nadie dijo Claro. nada. Yo Yo pensé que me dije. iba a girar, perdón. Ese Campari está ahí. Ay, ¿cómo tomo? ¿En serio? Re offset. Después yo mirando los videos. Leo ¿Y esta está mina qué incendiario, está tirándole más ramas por las dudas. Piromanía, guacho. Se está incendiando la rama superior. Vos dale tranquilo, Leo. Aguante la piromanía, loco. Bueno, Tommy, ¿vos en qué andás? Arriba como pedo. Cuanto más vos que quemás, más bien te sentís. Y ahí No se está Si tiramos esto ahí. Jai, Lo prendés totalmente y- destruido. Ana, ¿Qué? escúchame. Sí, te Los escucho. malvadiscos que compraste. ¡Los malvadiscos! Está todo ahí. es Bueno, como voy a vas. cortar esta filmación y voy a seguir un ratito porque tengo que ir a buscar malvadiscos. Sí, estás volviendo.